Amen. Somba mpinde wangatari dansam. Lelo ndi tukudi impaturi kumpala kwa nsambi. Tuya etoni mugenza. Kuigadi preseto. Netu liberano bena bana batebana batoga. Kiba ya hambe. Watetu bakwa batudushala amugenza. Kuigadi preseto na nshwe hebo kufumu programu wetu wadi tendelele. Kadimudi hebo mulo lelo. Sombe heba amuni mugenza. Aji shibe programu miko wabu yudi nai. Wanshimana kumpala kwa nsambi. Chudu kama Mungu yagenza chinu chenza pregenza. Amen. Na kutudi tuyila lelo bolu buyim. Budi bulombani muntu yosugala ni ntema bokumanya bokumfwa. Kula jito hadi mwana mutumbane buke bukulala umunyungusha. Bolu njumenye ni udimudi tendelela ukari muchoka. Kadidi ya nsambi jidibi akudia vya nyuma. Mwibidi ngudi muchoka kadi nyuma udi wenda ukola. Na kubwa nyuma kukola bidibi mpa ujaka bididi ya nsambi. Uikale ni ntema, uikale muntangila, uikale undondesha, bwani umonyo mwakale ni ntema, bokuko hata chituri tulongesha. Somba mu position mwimpu, we musomba mu position wa tulu, turi tukuko hata udiola. Na nguwe mwana ukeba kubunga tulu, we dikuluseka luenda, munyungu shani, umva chidiba yishaji. Amen. Lelu turi tuila l'organisation de Satan. Ndiwe yutuka riba ila, notre ennemi c'est Satan. Pindi tulitokula ba organisation wenda. Organisation wenda udimune na bikola. Katwela mwogu mubwela mu detail. Tetu mubwela mu detail ruto angata matuko wabunyi. Bilibilo mbeni tuyila matuko wabunyi vale même une semaine bokulonda no organisation. Kadindi mukondanse bokuguhesha le grande ligne. Bo wikala hadi wenda mumenyini voilà mushindu de nemi wetu mudi longolola. Uikala mwamanya njingu eshanu le grand point ili concerne bulongolo di bwend. Munda mu mudituma deta itobunyi. A chaque grand point njingu esha muditu deta itobunyi tudi munda mutubi sunsugila. Katomba kubwele mutoto to bwajibe de tudi ligas. Na njingu esha mu le grande ligne bwa umenyo bwani enemy utu di nend mudi longolo le très bien. Bwa wewe hebu umenyo chudi mwawe kwenza chidi bibulu kulongesha mwawe kwenza. Wewe kuyimuchenza to na guchimuna wewe kadi wewe mweze chidi bibula wamba wewe udupa tukavenka bagere chebe ribatamba ku fuisha Yesu bundu bwa hadi mwana lukuno wabu bahita maganda bolu gabe na bangata principe di Yesu mubafesha ya guchimuna na inashi bari bashala neglisha ntungeza kuyisha ni ba disciple ba di très désordonné ce sont les chrétiens. Par rapport à ba disciple ba Satan, abu ba di très discipliné, kadiba chrétien ba di très désordonné. Kabe na ba tira attention beaucoup menini ennemi wa bu di ko beaucoup à disposition beaucoup imanage. Bari ba di retrouver na ba déjà attaqué, convaincu, di ba bambula problème, bele Yesu hambidi, Yesu ngutendelela, malo ngwa yango atabochi. Soyez vigilants, notre ennemi est là. Soyez prudents, veillez. Quand nous l'a dit tout, tabala imikale bilobu bia vita. Victoire wetu di certaine ou di complète. Bagade bato eshenende ku di Yesu. Mais c'est à toi maintenant de mettre en exercice votre victoire. Weku imu mettre en exercice, mwana lukunu dugu chimun. Yesu gari mu chimun. Ugari mwana ta victoire muguhesh. À toi maintenant de jouer. Wewe kidipinde ni pouvoir. Uliwa bidi vous ai donné le pouvoir. Kada di bakwesha pouvoir, hadi muntu ni pouvoir. Udumu exercisanya shudu legel. Il faut que mutega muchenze ni bokolesha ni muntu odi ni pouvoir. Voilà tout il a l'organisation de Satan. Ephésiens chapitre 6 verset 10 à 13. Tout voilà. Boule la Bible en pindie. Ujini kaye enda ufunda. Bali ningoshe le grande ligne, je ne donne que les grandes lignes. Ephésiens chapitre 6, du 10e au 13e verset. Ok. Au reste, frères, fortifiez-vous dans le Seigneur. Oui, oui. Et par sa force toute puissante, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais nous avons à lutter contre les dominations, contre les autorités,
contre les princes de ce monde de ténèbres et contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi, prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Amen. Kundekelu nujukolesha mumukalenga ne mukolo bwende bunene lwata ibintu byonse bya mvita bya nsambi bwanwenu numanya mwakwimana bakandamana kumpala kwa mate ya jabu bwanu bwajilwangana je tujabibula kajena ja kufilangana ne munyenyi ne mashi kajinja kufilangana ne makalenga ne makokashi ne bamfumu ba midima babulo bebu ne bisumbu bya nyuma mibi biri mu myaba ya mujolo bwamwandewu anga ta ibintu byonse bya mvita bya nsambi bwanwenu numanya mwakujimanyika bwanwenu numanya mwakujimanyika bimpa halo jitukujipi ne hanu ashikisha kwenza malu wonsu nuri mwakwimana Bibuli duwambila bagire chechi ni bubu wa kwenza bamanya wa organisation wa Satan ki verse mu Bible dit tuhesha un peu clarté habulongolo di wa Satan notre ennemi bari bamani yae mauvais jour di tukudibidi lui la muntu yonsu Satan wudi kwa kubokulisha bantu kachaba muipata mudulu ni chisumbu cha banja lubendi wakaweka haji ya mumanya kuweka mudi longolo le bimbu. Il n'est pas désordonné, il s'est bien organisé pour mener une lutte contre Dieu et contre les hommes. Boutoukune mouille, il ne se repose jamais. 24 heures sur 24, 365 jours. Pour travailler, pour kuluisha nzambi, kuluisha ni bantu. Mwene lukuna wanzambi ni wamatu. Bulongolo di buenda bonsu. Budini kima bwakudetruire fi ya bantu. Bari bambali wakalwa, bwakuiba, bwakushipa, ni bwakubutula. Bintu abiking histoire to, ce sont des réalités. Fi ya bantu babu ni détruite par cet ennemi. Bantu babu bari bashibego. Bantu babu bari batambibwa kuri mwene lukuneo. Mirimu yenda idi mwene kama myoyi ya. Bwalu bwajaje wudiku. Il s'est bien organisé. Kadi Bible kena mutulegele chana na rashi. Zambi mwambi la bakereche. Chiribu wabu ni chabu wabu kwenza. Bikala bamanya bulongolo di bwa mwene lukun. Bikala kabidi bamanya chiribu mwa kwenza. Muverse tulitubala. Badi bambi la bakereche avant tout. Bikala bamanya ni ditu kudibi didiko hoku. Dilwa alo mwa kulisha monsu badi habalabu. Na kwa ditu kwe didilwa. Bakereche bamanya cha kwenza. Bien que nous avons la victoire, mais il faut kuimana kumene cha kwenza. Amen bana betu. Mbambi la bakire chechi ni cha kwenza kumpala kwa organisation. Bulongolodi budidabu ni mudi longolola nabu. Bwa yeye kuluisha nzambi, kuluisha ni bena nkilistu. Mudi longolodi ni kama bwa kuluisha wewe. En tant que chrétien, en tant que homme créé par Dieu, Satan moudi organisé, anu boku combattre wewe. Bokuiba, bokushipa, ni bokubutula. Ne soyez pas distrait. Il est là, il travaille. Kama kudingini Satan n'est pas là, il existe, il est là, il travaille. Karibi padu wangata précaution. Umanya churi mwawe kwenza, mwawe kumuchimuna. Bariba heshaba gereche malo dibundisha bo kwenza avant wabe mkuwe show organisation wen nganje ngwambe ni chiribamba bo we kwenza bariba ju ngwambe ni premièrement fortifiez-vous dans le Seigneur. C'est fortifié dans le Seigneur. Bolu bo kumpala kwa bulongolo di bo Satan dikolesha mumukalenga udu funda nangu chakumpala chudi nchabo kwenza kumpala kwa bulongolo di bwa Satana dikolesha mumukalenga. C'est fortifié dans le Seigneur. Kuri kolesha mumukalenga nkwambali se ressourcer, prendre votre force dans le Seigneur, s'appuyer sur Jésus. Yesu shala source wa bukola bweb bwalo bwa wewe nka yeba kwenda ni bukola bwa kuimana devant cette organisation non plus. Il faut wikala connecter ku bukola bukwa
budi mwakumona mwakukuimanyika kumpala kwa bulongololi bwa satana bukola bwetu katwena twangata mu kintu kigwa buto suru sawa bukola bwetu ana mugere mutu libita busha Yesu Kristo mwana wa Nzambi mushima bukola bwetu ngai hani ngebeje kwikala wakula bwakula agito ni musodi yisha di bwele dibiri tuli twagulanga neba njingumva ni njinga kula ndongesha bantu badi bumva suru sawa bukola bweba njinga bukola bwebu wanga chile henye mu Yesu kibukola bwetu Yesu kimaganda tuli nawo bali baba ni ndikolasha mu mukalenga ni mu bukola bwende bukesanyu bunena bukola bunena bukola bwa Yesu mbunena bukola bwa Yesu mbutamba bukola bwa Yesu budi butamba bukola bwa bulongolo bwa Satan wewe muje seresurse mutwanyima ku Yesu haturi mu Yesu tuli twangata makanda tetunga yetu katwena mwakwenza boluto Yesu mwinu ndi wambane bindu ikala kanu inanyi kana bamanya mwakwenza boluto kadi bindu ikala nanyi nuri bamanya mwakwenza malu wos Yesu mbukola bwetu Yesu nchulo buchetu Yesu ngulu wetu Yesu mbutumbi bwetu Yesu makandetu sursa wabukola bweba nganyaba Yesu jina ja Yesu dikali ditedi bomukana mweba diba yos bakafunda ni watendekene dina da mukalenga na sungidibwa kutela Yesu kakwikadi kukusamisha mututo kutela dinedi nditamba mena ba president dinedi nditamba mena bakalenga dinedi hamutu hamena wos bakamba ni bwa mudinedi da Yesu chinu chozi cha chintu cha mudulo cha chintu cha habuloba ni cha mushu mwabuloba bito hashi ndimi yosi yamba tokane Yesu ni mukalenga ndimi yosi yamba ni nganya basi Yesu ni mukalenga nikubutu bibwa Nzambi tatu bukola bwa mwene Kristo njina ya Yesu udikolesha mu mukalenga kale keswa ataka udi mwakuheta bulelele niba kuchinchimeka kunseka ni kunseka bulelele nudi sanga na nkayeba mu bulaba bantu bonso niba kubenga no shala nkayeba kadi kudi muntu kayimwa kulekela bantu to Yesu chulo bucha makanda mukalenga walusana wadinanga mwena makanda atulibimana nao Yesu tulitwimana nendo kupala kwa Satana ne bademo patu litwimana kupala kwa Satana mudira ya Yesu bukola bwenda bosu tulituladiga hanje tulitumudi atatosha wa bukola bwadira ya Yesu mwana wa Nzambi badili dira ya Yesu badili makanda abonye katwana ni bukola mu maji katwana ni bukola mu misenga katwana ni bukola mu michito katwana ni bukola mu nyamato tuli ni maganda adina ya Yesu katwana tuyisha ni misenga to katwana tuimba misambu ni misenga to tuli tuimba misambu ni bukola bwa adina ya Yesu tuli tuimba misambu ni bukola bwa adina ya Yesu sikisayi tuli nai ili mu maganda Yesu mwana wa Nzambi Yesu mbukola bwetu Yesu maganda yetu maganda tuli nao ngakwimena nao kumpala kwa organisation de Satan uri mungu atanya bora bwa kumpala nchini kimuri mufundanya bora bwa kumpala nchini kujikolesha mu mukalenga funda mwa bino udufunda nuko kujikolesha mu mukalenga Nzambi akuberesha kujikolesha mu mukalenga magande banganyi mushimi wabukole bweba nganyi muchi wonso yo hadi muimana bukola bwa muchinji misha kibukola bwa muchi chibeba na chitoche chitutu wemu mwana muchi ujini misha mileha bikola kautunyunga to misha yeba nganyi urimwele misha henye halo chuhu hukukututu bariba sangane ni magandadi nao nudikolesha muunganyisi mukalenga Yesu mukalenga webanganyisi Yesu musugiri webanganya Yesu kibukola bwa kumpala bwa kuimana na bukumpala kwa bulongolo li bwanganya bwa Satan bwa bwibiji et revêtir les armes de Dieu kulwata bintu bya mvita kwena udi resource chana nato bariba kuwa chelelu cha mvita
haju di resource mu yezo kabena bakulegela tuto badi bambula bingoma bakuhesha udini chakwambula bingoma kulwata bakreche babuni badi hambidi hatu baba mwana kujijabulu butaka kaina shani kampongolo shukubyanza to amen bana bazambi ilifo ulwata bintu byamfite kimba tulegela hatu bari batera bintu byamfite mu mugande muhanda mutegete bari babiri nikale ni bulelele busika mu mukaba lekala yimashimi amba bulelele suika bulelele mu chimono bu mukaba bari bamani buiki la bwakana buchubwikiri cha hajaji nulwata bwakana ikala muntu mwakana lekala kala muntu mubito ikala ni justice de Dieu bari bambani nulwangata makasen no ele bisabat bya lumu luimbu lwajitalala kumaka sa kuikala evangile muchumono muikala verite hambiji hikala muzabi wa bwakana uri mutelejanye hambiri hikala chilambagai muzabi wa chingani wa bwakana muchumono muikala mugaba wa chingani kumaka sa kuikala chingani bisabata bya lumu luimbu lwajitalala uri muteleja kudi boko di abakash wikala mulu atangabu mwambu langabu wachingani wadi tabuji wikala muntu wadi tabuji udi mwako hukanenda miketa hadiba kuha miketa uteka di tabuji wikala ni bukliye miketa ilo ituta mudi tabujamu itondoka itondoka ngabu ndisika chintu chenze chijengu bari bachulo ata kudi boko kwenda kudi protege nachi mprotege antibal nutuba mana bampulusha bajini chukwa buchenza lumuheno chifunda la polisi dibinu ndidu basa mabwa bari bateka bintu abinu babikira chintu achini mbukiliye na kukerecha ujini chakale ni bukiliye de la foi kumaka sa kuikala bila twani kumaka sa kutuho kuikala bila tubia lumu luimpa lwaditalala muzabi uikala wachin wabwakan muchumona muikala mukaba wachin urendu kwa atani limuko moye tuli mugarasa wenda huko ata je prêche en même temps j'enseigne muzabi wachin mukaba wachin bisabata byachin ngabu wachin pindi bari bambani kuchanza chaba lumeko wangata muela wa nyuma wigala ni mueleku udidiri anzambi muela wa nyuma chinganya didiri anzambi pindi ya kumutu kakuigari kutuhutwa ulwata chifulu cha luham haleluya ulwata chifulu cha luham pindi ya kunde keji ututa bino haji vita tulitulwana position wa mumvita kingwa muimana nunguto position wa mumvita musala idu huekelela haji uto atabino haji kichingwa machandekedi bwawe kututa matabimpa wikala mujenu notendelela nzambi misango yos uri mungu atabintu byakulo atanye tobangulo layi muzabi wachi mugaba wachi bila tubyachi kudi abagaje ngabu wachingani kudi abaluma mwela wonga kumutu kundekeji bino hash kudi muntu likaimwa kukumbana kuto bino hash 15 minutes tu kenza mama wa kayukumbana mu kutwanu kenza wetu kakutu position utu utachisha jabu lubukuto bino hash to we mumvo we mwina haji ubita bidi kutachishana we mwini mumu ni position hadi ukutachisha sadira position wa kuomba ikala muntu mukumbana ututa bino bashi udienza chake exercice tuta bino bashi luangan luata bin haleluya bari bamani anga tai bintu bya mvita bitega ihashi kadi yesu ya muntu ensela muri mosu muchimu chamakana bwache bari bamani anga tai gabiti saka yesu dine para we udi hebani para we yesu du shala notre source wa bukol
twamini bukola bwetunganya ha Yesu hadi ufika kudi Yesu wambani mukale wanyi mbambundu pinjo wambani to kwata bintu bya mvita myobi ndakalwangana haya yakalwangana mema ndimulu achika bintu bindi mukueshebi bidini bukola monda mwabi hawa fik mudina janyi mema uruchi muna mvita ili kumpala kwe bako kimudi bintu abinangu neso ye pa distre luata bintu bya mvita wimana ulwangana kibwala bwibiri bwini bafunda kuluata bintu bya mvita uri mubi kwata kumoyisi funda kubwala bwisatu lutter contre l'organisation kulwangana ni bulongolo di bwa Satani kulwangana chandege jaki chitutulwangana chikubingwa mabito ateri bintu bya mvita kulwangana lutter mubula batudi ni mvita bari baba ni tuli tulwangana julwangana de tudi abibula kadi ana dia munyini ni mashito bari basto kutela pinja organisation utuli tulwangana nende pinja bili padu wewe imana ukombatra kubeleka dibata basomba chana na nashi kuvunga maboko to soyez des combattants spirituels jour eni luangana vite ikala mukashi wa vita mumanya mokulongana ni bulongolo di bwa Satani ikala muluma wa vite mumanya mokulongana ni bulongolo di bwa Satani dekele kulala tulu chana dekele kwenda ngada chana muonda kingwe banashi muonda ujini bena nao muonda ujini mpepe di yenda kan boba kutabaja mesu bo kumona bunyu bwa demoidi gulisha wewe kwinula ala munzu butodu sombana munzu bwa Zambia kadi nzambi mukubwikele chilulu bwa kuprotege bo ikala wensabiri wenzabi me yikala ni meso ameji matabala badi ni meso ameji matabala badi benda ba mona demo partout di benda kana meso ameji adaleje muntu ni diabulu nyeye vita nyoye tabala inulwanga nayi kanula di tuluto alleluia tudi tulwanga na par la sanctification par la vie de la sanctification chishila kikomba munene utuli tenenda ni diabulu amen tutulwanga nichi tutulwanga nichi attitude wakulwanga nende chingani muntu onso atela mukana mwende chingani udika yiwachishila ka kutela mwako mukana mwende to mudi manye ni kena wachishila to kreche uduchi Satan uduchi na ba kreche badi ni viwa sanctification bwa weku imana bwa kulwangana uikala wachishila kwana mwakuno kala mutu kai wachishila to quand je vais commencer à nous démontrer l'organisation non mwana bwani porte d'entrée mikete de diablo wa sabo kubwela imuweo hadi kakuyichishila nashi muntu kai wachishila udi hambiri hatu kumpala kwa Satan c'est un petit joueur bari bana nenda kuri ba stagiaire ba ketele bantu bonso bari bana yano nenda soyez saints alléluia malgré nous sommes en contact avec le monde péché mais nous devons nous sanctifier ba chrétien bi kala ba chishila kibu akubeta makanda kuimana devant Satan pasteur chishila devant Satan mukulu chishila devant le diable alléluia lekala kahamani mudina da Yesu njingu ipata badi bakutahama hikuni bademo ni kala bamani bolu bana ba mwako idisekwa badi bamona Paul wi hatabademo hatuka ngunda baratu mudina da Yesu hatuka mudina da Yesu bana ba mwako idibafika habu bambani tuli tunu hata mudina ja Yesu udi Paul wamba hatuka demo yemane ni gelegele mwane mala nunga mushindo alukalap wongi hata henda ni lukalabel ni nganda njike ni tumbagu ni pala mala ni jameji wenze henda mununungu ni hatuka mudina da Yesu bari bago atanu kuino kumuno bago imansha musikilometra muulwemu bamba ni tuliba manya Paul tuliba manya bwa Yesu kadi neno mbanganya bari bamba ni bademo bakabatuta bakabi hata lubilu baka hatuko munzu bulubilu butaka kaba yibilamba to devant Satan bo weku résister chijil
Amen. Itabai ko amen aboluebu. Bwawe kuimana kumpala kwa Satan anuchingen amuchishil. Kiwe kufuna makanda. We kuinachi to kebe chishile chanzambi. Mon frère lekele dilel. Lekele jimanye. Uduke babanganyi bakuyisha. Jamais nzambi katumonje kuyisha kachawa kulongo mukuno wasina idi tukudimu. Bantu bakamba nekatone baso nzambi akula kabiditu. Zambi ruwa kulana kachawa kulana musango. Kachawa yishanu kumbu yisina kuyishika. Toni len zambi ruwa ngatano bantu. Bumutu libate etwaba. Malgré que tu connais mes faiblesses, mais je suis un instrument envoyé pour ton salut. Binji nisha bidi mu entere webeleke la maluma bika la wachishila. Leke la kuntangile ni yaudu yisha wa wachishila. Njinji yisha hanyi mem. Bwadu didi ansambi kakwe na mukola kujoji, kakwe na udi superiere kujoji to. Ni udu yisha, ni udi ba yisha. Bwosu badi bene jibanza ba kwenzi didi anganya ha jaza. Tuikala ibachishila tuimana kumpana kwa Satan. Tutu sekeshe Yesu bikola. Yesu wetu ba muhenji bidimu bya bunyi. Bwabolu bwe baba henji Yesu. Mbakumanyi nudimu tendereli wanzambi. Kadi malo adiwenza mon frère. Satan, il a le pouvoir sur ta vie. We ufukumbana kale ni vika iwabu inu ujinende uto. Kadi ujumweze jabwani wikala chudi ya chimweo. Ujumuzu la portail di diable mubwele mudomine. Jabulu wibi wa shihi wa butulu. Vi ujinende kena wamba chidi chuvu ni chambo wa kuikala to. Il faut udi sanctifier. Njinyisha mayisha kundekedi wa chidimu. Bwalo matukote bantoba di suye bikola menemena. À partir de maintenant, hikala 2019 voir ne wa échec ou de mutuli ba proclamer victoire ba kwa bomba heta weko na muheta to ou voit enfermer mon malumabi anga ta vie wa chishila ou imana devant l'organisation. Il est là, il te regarde. Tu ne peux pas échapper à son contrôle. Kadi wewe ni vie wa sanctification kadi luka dikatema autour weba wewe ba sataniste ba dibambani. Tout chrétien qui mène une vie de sanctification ou tu mou vivre mon tour de feu. Quand tu es dans le boucole, tu es trouvé le moulou luenda, tu es trouvé le chanza to. Hadi uimana autour de lui kudi kanjimi ya kajilu. Hadi tu kaba bwana tu semen kajilu ako kadika tosha kadika tubutula. Wewe ukadimuita buje Yesu. Leka na bahaburo babenza malumabi. Anga tafi wachishila kutoa kulelo. Bana banyika na ibachishila. Bana bani basongolo ikala ibansongolo babachishila. Leka la ilu kutukutu badi bakusika kubunsongolo. Un jour tu seras un papa. Urumana ba papa ba de ba tono vida. Bono ba mene via désordre. Mbenza désordre kukateke la ibikola. Kumu kujibuku ni kumina wajiz. Haka mwana musomba mwabewa. Konsekansa ya bivoyi mwenza kumu kujibuku hachiwa yunsongolum. Lele ba diba kuambira kuina umvoto. Na shemu fika chisha hanchu kuitabamena. Ndi nga kuilanzami kwa kumusukile devant l'organisation de Satan. Ikala muntu wachishile. Leke la maluma. Alléluia. Itaba yamena bwachishila. Chishila kimakanda tulina. Bala badi babaka shitaba yamen. Ikala iba chishila. Udumana mama ukadu kenga kudibaka wonaka. Mwamanya bifayi mweza voyi kubonsonga kashi. Hativoyi ulaba fo ulaba chile. Baveba mubela kayi umvoto. Wewe nya uchidi nsonga kashi lel. Kwa kushala nsonga kashi kashi dito. Uruwenda ukola. Il faut mener une vie de sanctification afin de résister devant les flèches du diable, notre ennemi. Afin de tenir ferme, soyez saints, soyez saints, soyez saints. Alléluia. Alléluia. Bayishiba magand. Neno bayishiba nzambi. Wewe uduyisha. Urumana bayishiba vugumpa la kweb. Bavu bayisha ni maganda abunyi. Bavu buni chishila. Haka majisha buchishila. Lelo kabela bayisha to. Hawikala lelo uduyisha wewa. Chishila nzambi. Lama heba chishila. Malgré tentation, ikale heba wa chishila. Lomba nzambi chishila. Wale bavu gumpa la kweba. Kama cheno kwa kuto. Wewe kuyimudi nama wa chishila. Kwa mba kuikala kwa kuto. Njinyisha bantu njiyisha ni mema mwinu. Jalelo kadene di épargner muntu to. Tout le monde est inclus dans cette prédication. Soyez sanctifiés. Soyez sanctifiés. Soyez sanctifiés. Mumuno de mudite endelela. J'ai profité moment yewu. Unu di ninsala bwanyuma wanzambi chikije chijile chend. Hanchili ngenda ngakula. Chijile chanzambi chubwele munda mweba. Hanchili ngenda ngakula. Soyez purifiés. Soyez sanctifiés. Soyez sanctifiés. Soyez sanctifiés.
Soyez sanctifiés. Soyez sanctifiés. Soyez sanctifiés. Soyez sanctifiés. Soyez sanctifiés. Nous vamos malumabi. Mashaya zo kulenga shampindio. Ngadingela mashaya zo nukuiza bachijila. Mashaya zo jibija bibi yenu. Mashaya zo tubuyikidila magani matomboka. Tuli bantu babilelo Zambi atufwila luse. Zambi ntatu wa lusa. Zambi ntatu wa dinanga. 2019 mibi yonsu tuli benz. Zambi atufwila luse ni tukudalelo. Tuli basu kumene viwa sanctification. Tuli benza maluma bia bunyi. Tuli basu kumesu kwa Nzambi. Kadi kumesu kwa Nzambi kakutumuntu mwaka na nshumoto. Bitu ameneka tuene ni mibi. Tuli tushima. Kadi bitu atonda mibi yetu. Zambi ni wakoye menyibo. Udini bwaka na bwakutu bwikijele kumibi yonsu tuli benza. 2019 Nzambi wanyi. Tuli benza maluma bia mishindu yonsu. Tuli benda masandi. Tuli bahakamanga. Tuli biba. Tuli bahendangan. Kadi weo. Udi mubanji mulusa. Zambi utuwajimisha mibi ya bana babantu. Kutuwa kwa tachiji lubiru. Udi Nzambi walusana wakoye men. Udi tatu wa moyo wa chendere. Bada bebe bedi kumpale kwa bedi tukudale. Ichi kije chijile chebele. Chijile cha Nzambi chuheka. Chijile cha Nzambi chuheka. Bada banzambi bangata makanda. Akuimene kumpale kwa organisation di diable. Soyez sanctifiés. Soyez sanctifiés. Ita babolo wabu chijile cha Nzambi chukuikila. Hallelujah. Anga tachijile. Tuliba sobwani chidi muchitu di tunzulula. Jukuba kubadijila mumoyu webu. Meya Nzambi atulituyisha. Kimu di bayisha monsu ba makanda bayisha mubulabu. Kima yisha wa kreye bishima mumio ya bantu. D'où vient que bishima kabiche nabi enzekato porte wa miracle ou du ferme. Chishila kachena kutu. Mujinu itabani tuchubwe jani. Muntu yosu wajanga chila na chanyeshi baba mweza shakumakanda. Muntu yosu wajanga chila chishila. Muntu yosu wajanga chila nonachi. Muntu yosu wajanga chila nonachi. Muluma ni mukashini mwana. Chakubukola ka chakusomba to. Tulibenze chishila chakumakanda. Kachichu kwata to. Ndi muso ni muntu angata conscience. Wa malu aja mufikiri. D'abord tangi le vie web. Pourquoi vous dites qu'il y a une chose avec son contraire? Hein? Alléluia. Comment vous dites qu'il y a une chose avec son contraire? Vous dites qu'il y a une sansani, vous dites qu'il y a une moudil. Vous dites qu'il y a une sansani, vous dites qu'il y a une moudil. Vous dites qu'il y a une essence, vous dites qu'il y a une essence comme moudil. Udidijinga ni mujilu. Uduumbusha mujilu kwa essence. Ah, nalibomva? Kadi wewe duke bechinyi essence anyu mujilu. Pinje uduwangata essence ni mujilu uteka kabakamu. Bidibi lalanyu. Uduke bechinyi essence anyu mujilu. Udidijinga ni essence. Udunye machinyi. So udunye ma mujilu. Udidishinga ni mujilu. So dunya me essence. Kadi we udishinga ni essence. Ule wambule kabidanu bido wa essence ha. Uteka hamba bula. Udidishinga ni makutanyi uduke badike. Uduke ba makuta. Bumudu kwene ni buanga to. Bumudu ukeba makuta. Nyema mibi. Bwalu makuta ni mibi. Ngesansa ni mudilu. Hadu wangatano makuta ni mibi. Bubi alamet makuta essence. Hadu wangatano bubi ni makuta etekala feu. Hadi kajuluka tuka kadi kwa shanganyi weo. Kimudi wo shaka mpindi womba. Kadi tulamika bandage habibangu byonswa. Tutuku heshulula essence muhiamuhi. Tutuku heshulula alameta muhiamuhi. Séparé bintoa. Amen. Udi ni machungo mwenye mwambile kelezi. Nuka alipo funda malo wangu. Bwali bwa kumpale nchi. Tema wetu ni wamba chini. Bulongolo di bwa sata. Pindi abadi baba di bwa mwene Kristu kuimana kumpale kwa bulongolo di ebu. Ikale ni malo wanga ha. Asatu. Atuka di bamba. Bwa kumpale nchi. Bwali bwa ibichi. Kulu ati bintu bya mvita. Bwali bwa isatu. Kuluangan. Pindi tutuluangan ni chi. Ni bulongolo di ebu.
pingie bo we kuimana kumpala kwa mvite uikala bishi nuri mumva mundi bilonda ngana pingie tu ya pingie mo organisation de Satan bari bamba ni tudi tulwangana. Il est bien organisé. Ni makaleng, ni makokesh, ni mamfumu ba midim, ni bisumbu bya nyuma mibi bili mu myaba ya mujuru. Bulongolo di buenda, budibu mubito habinene bibiti. Kadi ndingo eshemema bito habibidi ebi udimpindi au ni 5 hiérarchie. Bidi Bible muto fongile. Ndimuji ressources même ko Ephésiens. Mikande miko il y a une organisation mshundu mungo. Mais mandi mudi ressources à la lumière des Écritures. Qui guri mon pe changer là, boite tu kutega bulongolo dio. Mwana lukono tu tulonga na nend, ujo organiser. Mute dimension céleste, spirituelle, ni dimension physique. Qui vous dit mudi organiser. Bari bamene tudi tulwanga ni makelenga ni makoke chini bamfumu ni bademo ni yeye diabolo Lucifer. Ki 5 hiérarchie yenda ingano abidini tuma su tobu. Tudi ni chabo kumanya ni malgré organisation wend nous devons reconnaître notre victoire. Tu kala bamanya ni tetu tudi bachimunyi. Ba organisation wend yons. To ba Ephésiens chapitre 1er. Versets 15 à 23, Colossiens 2, 14 à 15. Il faut Zambia nzabishima munga chimwetu. Katore mo kusanisha bantu bunyu nungu, Zambia kaiwenza bora munga chimwabuto. Ephésiens chapitre 1er, du 15e au 23e verset. C'est pourquoi moi aussi, oui, ayant entendu parler de votre foi au Seigneur Jésus, oui, et de votre amour pour tous les saints, tangila mutumane bakala to munyungu shatabala. Mufika chija tulibalenga chijilanyi. Tulibamwele sansa hambijanyi. Munyungu shatabala nzalanyi libimwenza kwena boluto. Muchanda kama ina lusato hari wewe lala tulo. Boba kuheta mombe riba kwenza Yesu. Boba jalo batabala balumana. Badinu bufoni bulezayi wewe bwa kachakacha. Tuya. Je ne cesse de rendre grâce pour vous. Je fais mention de vous dans mes prières. Oui. Afin que le Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ, c'est ça, le Père de gloire, oui, vous donne un esprit de sagesse et de révélation dans sa connaissance. C'est ça. Et que Dieu illumine les yeux de votre cœur. Oui. Pour que vous sachiez quelle est l'espérance qui s'attache à son appel. Oui. Quelle est la richesse de la gloire que de son héritage qu'il a réservé aux saints. Oui. Et quelle est envers nous qui croyons. Envers nous qui croyons. L'infinie grandeur de sa puissance. L'infinie grandeur de sa puissance. Se manifestant avec efficacité par la vertu de sa force. Oui. Dieu a déployé cette force en Christ, en le ressuscitant des morts et en le faisant asseoir à sa droite dans les lieux célestes. Amen. Au-dessus de toute domination. Au-dessus de toute domination. De toute autorité. De toute autorité. De toute puissance. De toute puissance. De toute dignité. De toute dignité. Et de tout nom. Et de tout nom. Qui peut être nommé. Oui. Non seulement dans le siècle présent. Oui. Mais encore dans les siècles à venir. Amen. Dieu a tout mis sous les pieds de Christ. Oui. Et il l'a donné pour chef suprême à l'église. Il a donné pour chef suprême à l'église. Qui est son corps. Qui est son corps. La plénitude de celui qui remplit tout en tous. Amen. Colossiens chapitre 2, versets 14 à 15. Fondons-moi à bas et reconnaître notre victoire sur l'organisation. Kumanya di chumuna dietu habulongolo di bwa Satan. Endo fondana. Kumanya di chumuna dietu habulongolo di bwa Satan. Bulongolo diebu zambi ukaji manya kutoesha di chumuna. Mukalenga Yesu tulibita buisha mbamuteka kumutu kwa organisation. Kule
kikudi Yesu kukantumbu kwaka uli kumutu kwa bulongolo ni boso bwa Satan butuli tulongana nabo tetu kabiri bali bambali wakatuhesha. Il a donné à l'église cette supériorité, cette victoire. Ouais, ou au-dessus de l'organisation de Satan. Quel que soit ce qu'ils peuvent faire, en tant que chrétien, tu es placé au-dessus. Amen. Il faut une manière infinie grandeur de sa puissance. Tout dit nous sommes au-dessus de la mêlée. Malgré l'organisation que je vais te démontrer tout de suite là, mais tout dit pas moutou, tout dit koulou. Kumutu kwa organisation. Mbatu bandisha kudinzambi. Mbatu bandisha na munda wa Yesu. Hari witaba Yesu badi bakubandisha. Hari witaba Yesu badi bakueleve dans les lieux célestes. Tudikulu, witaba ni tudikulu anyis. Au-dessus de toute domination, toute autorité, toute dignité, tout nom, toute principauté, tudikulu. Colossiens 2, 14 à 15. Christ a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. C'est ça. Et qui subsistait contre nous. Oui. Il a éliminé cet acte. C'est ça. En le clouant à la croix. C'est ça. Il a dépouillé les autorités. Il a dépouillé les autorités. Les dominations. Et les dominations. Et il les a livrées publiquement. Oui. En spectacle. C'est ça. En triomphant d'elle par la croix. Amen. Amen. Nous devons reconnaître notre victoire sur l'organisation. C'est-à-dire Jésus a dépouillé l'organisation de Satan. Yesu kali muchimuna bulongolo jebu. Muambule di chimunaji mutuhesha tetu. Kibaluka ihadi umene une vie de sanctification, uji hamutu. Uji muvi wa ya impurité, uji muishi. Uji umusha mu position élevée, uji huekesha muishi mwabuko kesha wa Satan. Badiba kudomine diba di wenza malume wa hueki muishi. Pinde diba di udishidila uji hatuka. Bumudilelu njibunu hatula bonsu njunu teka kulu. Muntu yose yitaba ninkadi kumutu kwa bulongolo bwa Satan. Amen. Udi kumutu hani udi muishi. Udi kumutu. Wamanyi kumbuka kabidi hamutu hakadi musomba kuhingana kabidi muishi to. Bwado adiba kuheta bajini midi muisatu idiba kwenzele. Kuiba, kushipa, ni kubutula. Hawikala munanga viwa habulo bebu bwe kusomba bimbi. Lama position élevée udi nent. Udi wo dessus. Yesu mutu bandisha kulu. Tato ajibala. Bwabedi munchulo babu. Bo mwande umema kabidi. Hana kumva lumu lwajita bushe jamu mkalenga Yesu di munga chumwelu. Eyo. Lelu wajinanga jinjunulesha basantu bonso. C'est ça. Chena ndegele kusegidila nsambi bobolu bwenu. Eyo wa. Mtunga telemene numukutendelela kwani. Menamen. Bwanzambi wa mkalenga wetu Yesu Kristo tatu wa butumbi. Anu hanyuma wa meji. Ne wajibulibwa. Ne wajimanye jenu. Ne bwanenu. Ne bwa yeye anumunyi kila mesu amumichima yenu. Eyo. Bwanenu numanyi. Dididite kamena jakunu bikila kwenda. Ne budi bubanshi bwa butumbi. Bwa buhianyi bwenda mubansantu. Mena. Ne bwanenu. Bwanenu. Kumenya budi buna na buhiti. Bwa bukola bwenda. Bwanenu numanyi ne bukola bwenda mbune na buhita. Kuturi twetu bade bamuita busha. C'est-à-dire kuturi twetu bade bamuita busha. Mbatu besha bukola bunena buhita. Tudini bukola bunena buhita. Tudini bukola bunena bukesanyu buhita. Bunena buhita. Buhita bulongolo ni bonso wa Satan. Wakwana muntu wa usakala devant l'organisation de Satan. Chichu kwenza état de faiblesse udi nenda. We mwanga ta vie wa sanctification. We mwene vie wa prière. Chaque jour tout tabinu haj. Muluma wa mitendelele. Vous savez que la prière nous sanctifie aussi. Plus ou d'oulomba zambi bikol, nyote ya malo habulo bidijik. Plus ou d'oumvo didi anzambi, moudi moumvo lelo. Yesu duwa menika tataka no dibalenge jibu. Bwa chini munu ambili. Bwa jiji na kunoambili. Mumunhangi mwabu bwa ni chijila nchuweka. Bakutabeja mesu mbaleja mashima huweka. Masukula muntu yonsu mulenge jibu mwabeo. Didi anzambi ndikulenge ja. Ikele ni viwa prière. Bwa ubandisha makanda. Makande tuturi to bandisha par la prière. Ngambi malaba ni j'aime les hommes qui prient. J'aime les femmes de prière. J'aime les serviteurs de prière.
tudi ni mvita ya bunyi idikengele ni tuikala kubinu ne soyons pas distrait kabe na basanka to ba infiltré bali munga chimwetu ba jaba mo organisation wasata hanyinisha hambumva munjinyisha nibekeba wabu mushinduka iwo kutoatake kari dudi nushima tudi kubinu masha Yesu adihambiri wetu mama na kulenga jaba ansantu bwalu neno njinu bwele munga chimwetu teatu katutubwele mweno wa muto tutubwele lelu tunujataka jamurire danganya ha ja Yesu tutujata amen chichuneza balugano tubaso gutonda to mbanu hamoyi mukola mutamba kuri muntu weno nono baga ditonda mpindi ya wakatulesha bumudi kwanzesha kwenda mubukola bwenda bunene bwakenza yimukilisto hakamubisha yikubafu hakabisha Yesu kubafu ne hakamushikika yikuchanza chenda cha bukola mu myaba ya mujulu kule eyo kumutu kwa bumfu mubonso ne buko keshubonso Yesu mbamuteka kumutu kwa chinga kwa bumfu mubonso kwa buko keshibonso kwa buko keshibonso Yesu rukumutu kwa buko keshibonso ne kwa bukola bonso Yesu rukumutu kwa bukola bonso ne bukalenga bonso Yesu rukumutu kwa bukalenga bonso ne jina jonsi ditejibwa Yesu rukumutu kwa dina donso ditedibwa kiyano muchukondo echi kana muchukondo echi to adi muchukondo chilwalo kabiji melemena wakavisha bintu byonso mwishi mwa magasene bintu byonso organisation wa sata udi mwishi mwa magasa Yesu itabamena amena organisation bulongolo di bwenda bonso budi mwishi mwa magasa nganya ha Yesu pinje hadi bulongolo di wabu mwishi mwa magasa Yesu weheba ujihenyi we ujihenyi ayi ngambela mwabudi we udi munda mwa Yesu amen badi bamba ni we udi mubidi wa Yesu so we udi mubidi wa Yesu pinje nye badi bamba ni hawi kala we udi munda mwa Yesu Kristo pinje bulongolo di bonso bwa Satan mbabuteka henyi mwishi mwa makasa angany Yesu pinje we udi henyi njihanyu kumutu udi munda mwa Yesu pinje hikala Yesu udi kumutu kwa bulongolo di bwa Satan njihanyu pinje we heba position heba udi mwa bakayi njihanyu kumutu udi kumutu kwa bumfu mubonso wanyi eyo kwa bukalenga bonso eyo kwa jina donso ditedibwa eyo kwa buko keshibonso amen uduba tuka munda mwa Yesu anu dushala munda mwa Yesu inshallah munda mwa Yesu pinde imagine hadi hatuka munda mwa Yesu uyaye henyi suwama chihanji pinde hanshau suwayi mwisho mwa magasa Yesu pinde mwisho mwa magasa Yesu mujichi mudi bulongolo di bwa Satan wama chihenyi mpindiyo mwishi mwa bulongolo di bwa Satan hadiba kuheta mpindiyo badiba kutuchila bikashe pinde cha mushinga ushale henyi munda mwa Yesu ushale henyi munda mwa Yesu shala mu position munda mwa Yesu kumachito haleluya amen kumachito nudumumba diisha très bien jikisha wakamuho bwa kwikala imutu wa malu wonso wamwekelezia eyo udi mubiri wenda ne chuwiri cha udi wisha bintu byonso ntense c'est ça hakakuhula ijibanda jakatufunjila bubu wa mikenshi eyo jakadidi tuhisha menemen wakadumusha munga chumwetu wakajugumina joji ne milonda kumuchu wenda muchamakana c'est ça hakadumushila imakalenga ni makokeshi wakamwenesha hatoka to wakakoka bumu atambi kumuchu wenda muchamakana sur la croix Jésus a vaincu l'organisation de Satan et que nous confessons notre victoire nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés todi bachimona buko kashiri bukalega bosu bwa midima kabwana de bukola mu moyo webato udubu jata udubu domine sanka bolo bo du munda mwa Yesu Kristo sanka bolo masha Yesu magulenga jalel sanka bolo bo du monde prendre position élevée udumu lo atamakanda udumu banda reconnaître notre victoire kushikula ni kumanya dichumona dietu habulongolo dibwanganya ha bwa Satan hadu sokwa kule ni diabul udumu ambile bish wewe Satan mema njumu hita bukola mema njumu kutamba ni bulongolo dibweba boss indi kumutu bwalu njumu ndamwa Yesu wakatekibwa kumutu kwa bukalenga boss kwa buko kesho boss kwa bumfumo boss kwa dina doso ditedibwa kana mushigondo toni muchigondo chilwa mema ndi kumutu
ndingokesha ndini didi akwamba Yesu nchulo buchani Yesu makandani udumene viwa victoire sur cette terre diable na kuchina diable na kunyem diable nous longa kalas et tu auras une vie de succès bumudi kwena mu organisation wa satan udi mu organisation wa Yesu londa ko ku principe ya Yesu chudi lelo ejikinchi wikala mala bato lekela kuya presse ton zambi mukumanya aussi longtemps que vous vivre du tegamene di chidikoko uchi di mwana mutegete matu kwa chidikoko peut-être we kidudi shinga kashanka yep kudi nungudi beji ebreu jungambile ni chikondo chakumana kuleha chinuvumo kwikala nukaji bayishi kati nenu nuchidi ni bwalu bwa banulonge shamalu mateketa achibangi dilo nukaji bantu bakol anya tangile bukola budi abo badiba kutwajila serelaka muchisalo balamba bele mukalongo bunena noko banga taka kutu babanga dikudish bukola bwe babu udi wita bani udu ben bwachi to kad udu benga serelaka bish ndi muso sere yonsu lel asumba serelaka na shade elite udi muchisalom abwela na muchukuku asoha mu delite ni serelaka alo tegela no frère katembo kumesa ni frère katembo serelaka nye ya lakamusapo munu kadi chikondi chakude mitanda mikola kadi hachi wewe di ukadi kunshima mikola uchi du hinga na botombula serelaka tukudish hato chiri tukuyisha di yisha ya chijila sin serelaka sin ku zero bwalo adinji yisha da hadi muntu muimana ukudi muna muchima tubanga di mulongesh te tudiberi tuvumo akadi tulongesha malo apocalypse tunulongesha seko na pele l'eschatologie tunuambile ni kumpaleku kudikwenza kamalu kampanda kudikwenza kamalu kansanga tunulongesha ni lelu njindongesha le seto trompete ndona shilelu nuambile lelu njindongesha Armageddon nuambile lelu njindongesha le seto so tudibabi manya kimbia bena barana mato mbie tutetu bidi mu Bible wetu apocalypse yona kavu barana mista to barana mamwana wa mu 1904 mugimu menyo chinto na chichi mohela to 7 francs maçon kadi tuvumo akana tunulongesha bintu abi voilà maintenant que tu nous toenza bwa tulamba serelak ni yoyo bukola bwebebu uje yoyo utuli toenza la bana mutoyi kubisanje ni hesha bana yoyo wetu chiri tukuhe yoyo wa mu Bible tukwambire ni lekela mfwanka tukwambire ni lekela mala mon frère c'est désolé hein désolé udomo lelo muri mwambi mubika nungumbishi chuwidi chanyu mamwimpa wanzambi ngari munobena haturi munjana ntuni makanda abunyi bikola ndi mujire sharije ndi musobo kuwewa nzambi akubeneshi che musoku igala pasteur wa ba fantôme to chrétien fantôme ça ce sont les aventures olé wa kwenza aventure muchambilwemo mienvo kuyena nshaka filampa la kubu député kenza kwa aventure olé wa kuyigala tudi ba pasteur tulongesha ba tono vide kimbimpa to kadi tudi tulite nzambi mutu swika mukapa bumudi nzambi mutu bikela mutu ambika ministère bari bambani waka haba kwa bwa kuyikala ba pasteur bwa kulengeja ba nsantu wewe njinkulengeja udushima tudine wewa urulengene wewe urulengene anumudia wewe udulengene wewe udule kabidi nzambi udukubenesha bikol njinkututan munjinkututam nudufika chicho bisama bitalala docteur musala d'opération katuni lusato ndimuso mona nzambi bama haleluya udidishingane kuja yoyo aje wesuja aje yoyo hachiduka batukulongesha ni kutulula nsuki umbusha toka no kumachi sin yoyo sin chips yoyo ni tukwa butoto tukrakanya ntunga tukurogas urubugole bwebe buchuduje kuroka bya kuje bikole biri bya bantu bako tuvumo kufikano lelo nyisha ni Babylone la grande tema ni Babylone la grande
tubwele mu maisha tunwambile myande minene ya chukondo chako nshikete me voilà tuchitutre na ye kula kuchipu sokula bandai koko nudi mwako bandai we mu banda nzambi akubenesha uruwanga tamanga dika kubanda nzambi onyadi mwenesha kudiye kuhula iku tabulo no leje mu dibujabulo mu organiser kuhula itulonga isu lero sinudi mu jen kuhula ko tabu badia kuni bamona tona ku uruku hula kabiri ko kachini ngenda mfunde wendo chifunde hebo kana mugando ndegedi ensha chapitre 4 verset 4 ki watetu kulo kukoma na watetu kulomba nzambi mana ba ilo hishilwano yidi kole shay moyo mutumuga las bo bulongolo di bwenda ngambiri njingu esele grande ligne anu tudi bafunda mu bibla njingu le shana mu organiser mu hiérarchie wend kudi hiérarchie descendante na ascendante descendante ngwame ni kumbukila kusome kuhweka kubaza pindi ascendant ngwame ni kumbuka kubaza kusuya kusome na kundimbangila kusome bwa wendo ubi umvoto ni mutu tufika ku base tuli tufunda kulweku tufunda Satan mwabeo qui chef wa organisation il est le chef qui est rebelle wa katombokela nzambi qui est ennemi suprême qui président wa ba ennemi betu bonso yeye kidi kulu wa katombokela nzambi mudulu wa kahweka hanji kimulo angayenda to uvu muhweka ni bademo muhweka ni bademo organigram wajabu lwa muri wamba msi organigram mufuma ko mo organisation pinde demo eyi miko solo mo bitu habitano bino di bamanyi tudini demo mystère tudini géant guerrier tudini démon d'immoralité, tudini démon d'avidité, tudini démon des arts ténébreux. Ce n'est pas mal mais na ba démon. Bisumbu bitano ebi, mais munda mo habitano e mu kabena no batano to. Mu di tuma sous groupe, c'est-à-dire chaque problème ni les démons. Parmi les géants guerriers, géant au moins il y a bon. Il y a bon, mu di ya bon, mu tsumbu cha ba géant. Badini chef wa badi habu ni chef wa bajeya ni chindonde chendanale ni bajeya ya bui ya mwishe pindi atu tuyemu demo mystère kudi chef wa ba demo mystère ni ba demo mystère ya bui demo idigreye di tomboka demo ya magie demo yos ya occultisme ce sont les démons mystères idigreye malo mental idi toucher mutu qui digreye ma malaria, méningite. Masama wo sont les démons des arts ténébreux, il digreye ma masama. Bisumwe bidinenda mudul. Nango mubi classé, mu 4 coins, mu 5 postes, bu mudi 5 groupes, mu y créer mu 5 postes stratégiques ya bolab. Il y a zela mudim. Bu mudi tan, mu te kampindi mu 5 points. Caridino, il y a 4. Egunjin. Noro, tout tu que le bobo langage wabu ni midi. C'est le midi. Mon géographie non bigele ni nord. Egunjin. Sud. Tout tu que le tête ni septentrion. Mon langage wabu waba sataniste. Septentrion. Pindi economi bigele nenshin. Esta to tibigele detini orient. Qui mo langage wabu. Pindi economi bigele nenshin. Ouest. Baba bigele bobu ni occident. No de bon va terre mayan. Biso mu bienji binga mwaba. Pindi ekudi chimo hel. Checho somba chocha. Pindiye kuje ebibidieko mbako atabula babujim globe terrestre mujima nyeya bajabu kulu abakwinshi abeku abamusantra
Kimo mushindu di badi organiser mukwe yabo. Bionse byanu bwa kuchinchimika chrétien wewe. Echi tutu bigelo pinje ne echi dimension céleste de Lucifer. Nous devons péter. Dimension céleste de Lucifer. Pinje u kena mu shiala nkayenda to. Wamunu ni pinje u mutululisha habulaba. Uduhu eka pinje u habulaba. Habulaba udulo kuheta batu tubikele ni ba prince des ténèbres. Sebadano mu Ephésiens 6. Prince des ténèbres. Prince des ténèbres. Ba prince des ténèbres. Badi habu mwaba. Kibo habulab. Pinje mu ba prince des ténèbres il s'est organisé. Chef wa ba prince des ténèbres bon so ba habuloba. Mbantu bedinichine, ce sont les hommes démons incarnés. Ba prince des ténèbres, ba homme démon, muntu plus démon incarné, plus magie, plus sorcellerie. Mon bois kushala prince mu monde de Satan, oui kala un homme ni démon a dit incarné muwewa wikala ni magie wikala ni sorcellerie bintu bin wikala ni bintu binai d'abord wikala muntu ni démon incarné muwewa wikala ni magie wikala ni sorcellerie magie mu dernier degré wow sorcellerie mu dernier degré wend nous le peut-être très bien. Bantu aba qui bantu bari ba constituer pouvoir législatif de Lucifer. Habulab. Les princes des ténèbres. Pouvoir législatif, c'est-à-dire qui bantu bari be la loi. Bari be zemi kenji yosi ya miji ma ya mubuloba, ce sont les princes des ténèbres. Bantu bari diable utiliser ce sont les hauts placés, les officiers supérieurs. Mbantu badi ne capacité ka kwenza voyage astral. Hakar mudi masoda kwenza voyage astral. Voyage astral c'est-à-dire umbuka haj uyemo Lucifer mu deuxième ciel. Ukayikela nenda walukil. Powe kushala prince. Tuloju tonso yaka tututonju kumwana diabulu tonto ena mafi. Abaki bakari bamona Lucifer en personne. Kibari bamona mpala wende benzenende réunion. Bena pouvoir législatif. Nous devons péter. Et moi, président ou ba prince des ténèbres mu monde muishim, c'est le pape. Ngani? Pape qui président ou ba est représentant légal. Wa Lucifer, mon bas prince des ténèbres, le premier c'est le pape Vicarius Filidei. Papa qui mwenye nzambi to. Ndi ngamba mema papa china ngamba kanda beleza to kanda beleza mwenye vinyo ngambi. Bolu ni mwagumbo di shajani ye kuba ngamutoi bolu ngana ngamutoi mema hanyi no wanyi. 00 sitatuanye de yala barisa 00. Ujige. Kalime njumwele 0 njumututa 50 wachiri muchishala bwani amanya ni teto liko nzambi ni kwa nyumba. Ngambi ni president wa ba prince des ténèbres ngani papa pindie mwishi mwende ujini ba franc-maçon ba 33e degré 33e degré ba franc-maçon bon so ba kaba tuba ye muto kaba tuba kama na Lucifer to ba diba hete l'instruction hakare ba prince ba manakulu umva muni papa wanje il y a même des réunions, il dit, Lucifer, ou un papa en Cayenne, ou bien qu'il a pas informé tout simplement. Dieu il dit, papa, ou comme on a Lucifer, Dieu dit, bon, moussoumoula ou chala papa.
uju bwela mu chapelle uri babikira wa 16 mudi sacristie mudi kazubu mudi mukanda kamutu muntu bwela anudi basungula papa kidi bwela muntu we mudi azarde bwo kubwela uju ufila mu bakuko kamusha chital anu adi bakusungula ni papa uju bwela mpinye mudi mubiro mu monaka udu sangana mpinye lisifere musoma kidi kuhesha jina didi uhatukanaje bola adi basungula muntu jina didi wanta jabu papa kinjenda jakwa buto utu linenda mpinje jakwa bu Saint George Bergoglio kadi hadi ubwelana mukazubu wako bamuhesha ni washadi François udu kamuhesha ngani uju yakabwela infadi ubwela mukazubu wako kena mukazubu wa muto wabandi directement ba muombulwemo wayikamo nangana bwa banyi bamuhesha jina ale uhingan udulo kwenza jeune à sec na showa 9 jours hari wanze jana wa 9 jours kiboko yakasombemu bokumuhesha instruction ya muji mundi chabo kwenza bumu dia kutwela papa mbamuhesha muji mwana asangisha eglise yonsu ambona mwakutundu bule ecumenism kimundi mundi bamuhesha kutwela ma ukari wendu rassemble eglise yonsu boyi hetangana bene mishonyi ba kwa Amerika baka sinye mukanda ku Vatikani twabengi protestantism mikanda ya Martin Luther twayibengi twitabi bindulije biva Luther mubenga bo bayika sinye kuri bana bampingiyo nono mpeta mwaba wani eshino de bajimin ngami ni president wa ba prince ngani hashisha ujini ba Frank Mason ba 33e décret pindieu udu travailler ba grand chef religieux ba chef ba ma religion ba Bouddha ba Mahomet ba Ekanka ba John Ray fondateur wa Jore udu travailler ba Rose Christian fondateur wa ba Rose Christian udu travailler ba Joseph Smith ba Charles Taze Russell ba William Marion Branham ba chef religieux bantu bosom udini ba chef ba grand chef coutumier ba empereur ba mobala ce sont les princes des ténèbres ba grand chef mudi ba mutombo ka 5 bumudi ba mwatayaf bumudi ba lukengo wa bakuba china ngamba ba chef ba bangata arrêter mu file ku di chef wa division wa cadastre to Boris tudini chef mi kwa budi mi hatu kampindi yeu mianga tani inji chef ni mugando arrêter mu signer gudi chef wa division wa cadastre wa affaire foncière ou signer arrêter ou chingadi chef gutimie to ababamba wo placer ngambe ni ce sont les hommes en même temps démons incarnés en même temps magie en même temps sorcellerie bikala ni capacité ka kwenza voyage astral bajiba yo mu monde utubikele ni monde de pandemonium kimo capital akabongoko amen pandemonium c'est un mot divisé en deux baka u hatula ku di mwana tu John Milton John Milton mu 1667 wa kenza c'est un poète anglais muntu wa kabanda mu monde de pandemonium boku yakanga ta littérature ko hatula mikand mu monde de pandemonium c'est-à-dire pan ewewu mo ko mu ancien grec urun vige tout bions pindieu démonium mu kere ko domini démonio déjà démonio so do bachiri wa un vijas démonio wa bebishi pindieu pandemonium c'est-à-dire tout démon rassemblé tout le monde va voir amen bamutombuka chini bamwata yavu ne bakalamba mangol ne bamfumuka mu inanso kibadi ba prince des ténèbres kibadi babanda mu monde de pandemonium bol bo we ku yemu il faut we kala un homme un démon bodi mwana mushindo we ku banda bo ku bwela mu renyoyem badi bambani monde wa boya badi basanga nyibo mu triangle de Bermude udu sanga nyibo ku Amérique entre Amérique et Afrique, Amérique du Nord et Amérique du Sud, hanga chingacha.
hadi triangle hadi maison blanche de Lucifer ababa ke ba constituer assemblée législative un pouvoir législatif ou à Lucifer no de ba pete bien pa mo ba kibadi ba ngata mikej ba di Lucifer wambile ni ndi muso toza balukan pan toza balukan sang à chaque pays il y a un prince des ténèbres. Chaque pays où dit prince des ténèbres. Actuellement au Kadimou Bafoudish, au Kadimou à chaque tribu qui a un prince des ténèbres. Dis me dit tu vois ni dit tu me dit 11 provinces, on avait 11 principautés. Donc chaque province où venu chef, grand chef, tu n'as pas besoin de bon se arrêter. Moi taya vous arrêter. Parce que mutombo gachi utuna arrêter. Ya arrêter simbilo ko heta ba mutombo gachi. Ba mu lopwe. Nako hatu toka la kadi ba diviser Congo kadi 26, je ne sais pas ni ba kadi 26 ne ba kadi combien. Ba ka ba bigela bon suku ba ndundu ba prince des ténèbres ko ka hatu lobo manga bugunto ba ko bugunyema ba ka ba nishichi ha ku bon suku fo. Kana ba manya renyo tumushibe ba shefu kutimia bonso. Sigi suru sa wachulumu chamviti akamwina sa uhambini fila akamwina sa uyeye ujini nanyu wakalamba nkwemba mulumani mukaji muntu chihesa pinje vigeleni chihesa balama kujimuko hapo chihesa balama kujimuko hapo boba tutakasha byonso mulo muntu mujim muntu duwanga tamudu domine bonso pinje baba bigela bwani wewe hatulano chebe chihesa chudi nachi bwa mema tutakasha byonso nji maintenir mu pouvoir Zambi henda mubenga ni milombo ya bakreche kimuje regime mushite manashe bita baba benga bokalenga bokadi boyi twende tutungono kali bitu banal alléluia l'organisation de Satan muishi mwaba prince de ténèbres alléluia mugo wawa mulala ni nzala bimusumba embitu byawe kulala Pindie mwishi mwabwemu mudibati babikelani les autorités. Les autorités. Emwemo kiba président ba matunga ba gouverneur so bikelani autorité. Autorité politico administrative, autorité militaire, autorité civile, autorité morale. Hein? Autorité morale. Badia hakabena bayemuto ababa bajiniji hababa ababa kiba décider kiba jiniji haba autorité bo bamba ni bwebo bokalenga boajik butuli na bwe mbato yeshoko di prince des ténèbres wa America ide moto hanabwe na shimutuli tubusangilemo tububabulombela nzambi chabusho nzambi wa ikenzeja prince des ténèbres wa États-Unis bwana akambila mu monde de pandemonium bumutu di tetu bikala tetu tudi henyi mwabe ngambila mwabo ngano ambili tudi henyi tudi aha saka tudi tetu tudi deside mwabe tudi twenze jeu ni makanda hajaba bafika uri wambani milombo ya bantu nyedi yambani shaya no muntu wa ale wambile ni ambile wa katuka ewa hingan mujaba bamba Alléluia. Nous devons vous dire bambi na hasikiri ba autorités ba président ba matunga ba tubosu ababa ba dibenza ce que nous appelons les pouvoirs exécutifs. Pas exécutif. Hein? Ba exécutif ababa to mene ba pouvoir gai. Législatif be di bani kenji. Pin emwemu kamwene mugulomba ni wikala Oma demo magie sorcellerie to. Emwemu wikala oma na shoko yu demo to wikala ni magie. Plus sorcellerie. Pindi emu magie a d'une face vide. Il y a la sainte magie. Hein? Ne pas bête bien pas. Il y a la magie sacrée. Qui magie à l'ousa. Adam for muntu umvila bakwa bulusi mwikale ni maji kadi mwikale umvila bantu lusi ugamana muntu ni bwanga uhesha bantu bintu byabunya wambulisha bantu wenzele bantu malumimpa chibi mwikale ni manga
malgré où l'on sacrifié, mais on dit une sainte magie. Magie blanche, magie rouge, magie noire. Ni sorcellerie. Un chrétien, alléluia, peut infiltrer ici par la puissance du nom de Jésus. Uniquement pour sauver son peuple. Ah, one petit. Un chrétien, vous dites, moi, quand vous participez à moi réunion, il y a prince des ténèbres. Quand vous voyez le monde dépend de mon nom, mais moi, quand la autorité établie par Dieu, vous me dites, Daniel, chante la caméra, chacun a bentenek. Vous dites, vous va campagne, vous tout le monde, zambi, vous avez un zambi, vous avez wesha, c'est-à-dire, vous pouvez pas tout le monde, coucou, il a bas démon. Pinjeo, Daniel, vous voyez une zambi, ou à quel moment il y a un zambi, vous voyez autorité parmi les 3 gouverneurs. Kadika vune mangato kibolo kai bakire chebe to mo kushala ba ministre mo kushala ba gouverneur kabena ni mangato il faut moi ni bajilam ki kadini buanga na shabuke sato kaba mudingi to ikala no naître où il va dominer ce monde ici. Amen bana bansambi omoy abakiba exécutif tout le monde ko ba bigeleni mu domaine militaire bari ba constituer l'armée. Mon organisation wa combat qui moi budi ba militaire ba lisifer ba salai masalai ba bere rouge ba faka ba FARDC ba di mo ba autorité mon organisation wa satan mon dimension de combat bon dimension politique dimension religieuse dimension scientifique dimension intellectuelle et moi mon Dieu mo di mo wele ko ba professeur banen ba di ba kanga tamaku agulo kunu longe mumba prince ngano mini mudi ba franga mason ba 33e décret muntu mudi ba professeur banen ba professeur ba bunyi ba médecin ba bunyi ki mo budi ba créer ma virus mu monde ba di ba yeba ngata virus ni antivirus kono mona ba hatule di sam ni boanga boaji ba di ba hatula ebola ni anti ebola virus ni antivirus ba di ba ka bi ngata mu monde travailler par les démons des technologies. Bisumbu bia ba démon ebi kibi bi incarner bantoab. Bolu bio bi kabia mo kwenza muju mu habola banka ya bito bi incarner bantoab ba boelo munda mo. Kirtu ba bikini ce sont les hommes démons, magie plus sorcellerie. Ababa bobu ce sont les hommes, magie plus sorcellerie. Mais muntu mo gushal autorité tout en demeurant homme chrétien. Au lieu sans magie avec le Saint-Esprit, il peut régner. Sous l'influence de la puissance céleste. Tête tu dis hein? Tu dis hanaga? Très bien. Tu dis hatemahas? Très bien. Mwishi mwa baba kimuji mpinje bande kedi base. Domination. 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 Et moi que les sorciers tout simplement. Au état-major général, la police se doit organiser il y a même la police de proximité. Quoi venir ni quoi venir, bouloji mbulongolo ni buikala kunzu bukons. Nzubuyon sikala ni bouloji. Avenue yon sikala ni bouloji. Quartier kon sikala ni bouloji. Commune yon sikala ni bouloji. Kudi ville mujimi kala ni bouloji. Province mujimi kala ni bouloji. Du tout ngari jamais dikala ni bouloji. Ababa badiba constituer pouvoir judiciaire, les accusateurs. Qui bantu badi bangata information, qui badi en relation directe avec la population, qui bane nob. Domination. Badi bangata masam, boboab, qui badi ba heshama samani ela imobantu. Ela imunshin. Ela imuchisal. Enzayeb. Suika ibantu, qui badi ba heshakarakan. Boaku suika. Haribu ba suika ko di ba domination. Badi ba ka fila ko di ba autorité. Pindi adi autorité yangata yo yidi en tant que pouvoir exécutif. Il dit une prison. Badi ba beja instruction ko di ba prince des ténèbres. To enzebish.
turi bamwela mu prison abo bo bamba ni okay mushibe ya band directement bari ba ko exécuter autorité dit to madi yamanale mujay bobu kuti domination qui bouloche bons organiser budi bukwa badi ba dominer ni masam ki badi ba toma bilumbu uri mo ko mona bilumbu munzubu kabiyo objectif photo. Il y a une domination dans cette maison là. Il y a une domination dans les quartiers. Il y a une domination à venir. Il faut beaucoup surveiller. Bolo hadi babwela bajata bari balo nibisongo bya banjelo mwaba bari ba neutraliser makola makobwa mijim kadi dibe didi ubwela munzu buchana na nzubu wanyu mwimpa be mujimu akala domination misombo muntu wam ubwela munzu bu masama usombo munzu bu wam bari ba domineni masama bari ba domineni bilumbu udimo kubwela ni makuteba munzu bu muko wam ushala byanza bitu udimo kubwela ni bale bebe munzu we kujimisha mwana muko wabo mwaba sita wanzu buji mubwela banyenga mwana kudiba domination les sorciers qui badi kubaza wali sifer badi partout abu badi partout qui ba informateur banena ben pouvoir judiciaire les accusateurs badi ben samudi mubutu ko ne mun badi ba to surveiller jour et nuit qui badi ba file mibi bobo kubwel kuju vertir mine ni di domination ibwele mu vie ya bantu les péchés qui wala ka yumva twambini leke le péché bwane weo kaba bwejito dibe diri wenza péché wakangulu chibi badi babwele hadu la ni chish udushe kumbe lubwashe domination idi bwele. Amen. Bodu ni mwako mime chitungenda masandi toka du tulale ni chish kachano atanda kudi alimingu dishale ni lelu janu mufiga chish lumingulu chimene liba sombanu bibi kanwene bimpato pour un petit rien kadi kono menya ndu beza nu kangule chibi mwana luko no jubwe Ephésiens 4 uri wambe bisho 25 26 nu ikala ni chiji kadi kanwe njichingani kanwe njibo alububi jiba kadi njichini kadi bwele di chiji kanu luko enze bishi kanu shidi diabu lumwaba ujubwele la kuchishi kibwalu kai chaque soir utuke ba conflit ya jilolo éviter conflit ya jilolo nenu batandanga na kanu ladi kanu ibalenge janga na to kanu indidanu pasteur mulo na shamukulu mulo to sera wanyu ndimula ne kanyinga nyinga hadu lala chibinchi shala bwashi domination iloalo bari benda kana butuku basanga na kumbe lubwasha bari babwela mwana udi mwa kukufika chachishi udi mwa kanene mwana mukwa budeleke kudimijima bakuhamuso songo di wa muchanda kudi ba domination mwana wenzana bwa kumbe lokubwane nulala bonsu ni chishi hanu dinulala ni chinja kumbe lokwa shadi bwashi mwabila yuwa bweji hadi ubwele bameni wakalo bwa kuiba bwa kushiha ni bwa kubutula kadi dibe didiye mubwele kumpala kwa ye kuiba uri wanjuke ba wakuswika munzu bwamo kela uiba kai mwanju kuswika to uri wanju unuswika kujika ale ushisha kuba kule chintu uri mwa kwamba jumo na ye kuyanaje kadi wawa krete udukanga kumbe lukweb udi diba dios udi dégager udi décharger udi tonda udi la masha Yesu wikala muntu wachishil kumbe lukweb kujibelende hadi kumbe lukweb belende banjo le bansambe batula mwaba alléluia. Voilà un peu en grande ligne bulongolo diba mwene lukona utulinende nako mbenza bi tudi tuko sanongweu nakulenga bwa kubilenga bimpas sangana nongo mon deux dimension ibijai wamonwa ugamumona chintu ichi ugamumona chintu ichi ugamumona chintu ichi très bien anu chuko solola muni muchuko sololemo we muchumona nongo. Ce sont les deux dimensions de l'organisation de Satan. Et une organisation, toi, dimension céleste. Et une dimension terrestre. Et mon moudibi sato, et mon moudibi bibidi.
kimutu wakulu ni ntago wakwenshi mwabonso dusangana musinyeyo katuwanza ambito anu mudiye wemu mwana muno umenye ni ngwanganyi wasata kaba kosu kadi mwana nungu umenye ni mbya diabulu na shababa kwambi nebidi nungu to Satan Lucifer muchukosu organisation de Satan. Donc, domination, il dit partout, il dit combat. C'est la police de proximité. Evita, il m'attend. Evita, il invita. Evita, il coulale ni chiji. Couladi ni chiji to. Couladi na chito. Udu shekumbe lubuashi. Haloi. Udu buel. Udu mwakuiba. Kwenshi bibi to. Udu mushila kaba. Ye mungu het. Udu kwense bolu bubi. Kadi tangila ni badiba kwata bantu kreche udi henyi mwabe sikreche udi dibedi duwenza peshe badibu mbuga neba mwabe uhega mwisha sika kudi bagreche bade batendele lanzambia ni kudi badia pinje chemeni we udi hanyi udi Diba don se dit do normal ou do yeh. Diba don se dit do normal. Oui gale meni dit to what? Ou diem. Ou di ko bazas. Ou di ko baz. Diba don se dit bo modele ou di moins geneo. Ou di hen. Ou di hamak. Ou di cool. Ou di comment tu aller se faire. Car je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Oui, mon Dieu, moi, je vais vous dire ça. Je vais vous dire Bwakujata nyok. Ni tumi nyiminyi. Ni kupita bukola boss. Bukola boss. Qui bantu bonsoir. Prince des ténèbres. Ba autorité, ba domination. Tout de bukola bwakubadiata bonsoir. Yesu Kristo wakati nanga. Yesu Kristo mutu sungila. Bafumu bakabukuru tuli tubadiata. Bafumu bamidi matuli tubadiata. Kabena ni bukola hawe woto. Na shaba kutekela manga kumudimu. Wewe udi mwana wa Nzambi. Ujikireche autorité placée au-delà, au-dessus. Tu dois dominer. Koke shayi muchisalo. Koke shayi mu comptoir. Koke shayi kubiro. Koke shayi mu gariche. Koke shayi kumbanza. Nudi bana babenda banzambi. Kanu pweke kuishi kwa piramida to. Somba yikumutu. Tujikulu. Kuhweki to. Tutu yishi la kulu. Mwana nyimbi la misambwa. Imbi la misambu mwabeo. Kunangi diba kalambai. Kanu nangi diba bambiye. Abu bakajemu. Bambiye bakade babuelemu. Kuseleke nuse. Kanu nungambile kwa kuni pasteur nebu wakumbushimai. Pasteur villageois. Nene batoba yigele nende. Nous sommes un pasteur villageois d'Embouchement, un petit mbokaché qui ne connaît rien. Pour où est ta femme? Tu deviens Paul. Ou d'une sirène went. Yewo yo di koko. Muntu wa mumonde de pandemonium. Ou kadi leader ki bolka udu ya mumonde yo. Bade ba signer pacte ne ba sirène ngano ambi ni bulongoloji, si budini tuma su bulongoloji. Chene mulenga ba sirène, chene bio so ba di koko. Badi munde mu ba prince de tel badi mu ba demo yem mu sengu groupe badi mom erena de kota udiko erena Chantal de beauté udiko erena de bijoux udiko bijoux kabitu bi batuka mu industrie ya kutoka to bijoux bi batuka mu monde de pandemonium mbadi la puissance adu bi loata udi sous la domination Satan udu beta muaba haji ni bijoux hambidi ba mama ita bai amen. Hadi wele bijou hambidi diabulu ni planta yidi welai bade ba bikele ni kudi sirena muko ba bikele ni Jacqueline erene de mesh udi ni disciple wendu riba bikele ni mama Kabelo oh amen
nunga bumba dina da mama kabelo ndina ja Eren mama kabelo udu dependre ku di Jacqueline ki Eren de mesh bari bamba ni udini suki yendai bari benda bako sayendi sas bari benda bako sayendi sas udu batukila mo sayenga kimo abudi musombel bari benda bako sansuki yenda iles yendi sas ki benda yaku izin ay bahatula kutoka batuta bela mutubudi banutumin de badi dulu ata chintwachi udini pentacle de domination udini symbole alléluia udini symbole wab hadiba mona kabelo kumutu baba ni très bien e on candidat watetu kulonda hadi wele shena munshi shena yosu et représente le serpent il représente le serpent de badi du iluata wi kalama ni udini serpent hamidi jibadi julala shena yebairi yanda mukanyoga ya chabusho idi yenta wemu tayla ku shena ku tumutu wa serpent wemu monana mubidi mwina wa shen ya un frère mugulu wanye ngimona mugo ku shena mujale mi ngmobe yengele le toi usage hadu tangile effectivement wumona nu serpent wetu wa chabusho we di badudu wanda muka bari ba dominer vi web ko di demo di babikire la médisa demo de mèche di bari di bakuluka mèche kumutu walu nugadi matu kwa nenu kulukisha mese wanenu kushala balengela Chintwa chichanda mukanyoka médisa c'est un démon maritime udunu dominer udu mwakale wamani malwanya aja kwa labu wachini suki idukumutu wayi mibuweja demo ijineba ni bwala udu mwakale wamba nanyi mema wachini malwanya makola udu muita banyoka idumu usu bwamu. On a publié sur les réseaux balela mwana un démon vivant ni suki ya nyoka kumutu yenda ni moyi yenda kumutu wako yenda bantu bayimona yenda mutu ni moyi un homme vivant un enfant mwikale ni démon nyoka kumutu mwana mulele ni nyoka kumutu na kudibidi wanga tabinto Dieu t'a créé très belle et reste tel que tu es là. Anji damba kuni njumu impa bikora urumana hari kwisuke bagenda kunyanga bolu jumulela bana babonye bote bonsumbu bwelela mu bana tangila ntubana tweba bote bonso simbweba wewe hagari ukumane uri mugula kaje munyanga to bote bonsumbu bwelela mu bana tangila mu bana beba kimudi bote bweba bonso mu aba tu es très jolie ma fille lekele kwele plante lekele kwele mesh bitu di tunu ambila katwana tomba bwo kudi suisha buni katwana na possibilité wa kwela bana plante ni mesh to tudi tunu ambila malo achabu showa n'imitez pas le monde ni les choses qui sont dans le monde haju biela bidibi file signal domination idilo yambani enzu bwe ngwetu tetu twende repère bari bo munini mwabe wetu wa tetu kusomba badiba bwele munzubu bateka basomba bakwata bensa mudi mu mwaba bari bangata babangadi travailler bari mo ku travailler ko yimo konvoni chidiba travailler munzu mwanyemu mbwachini to anu bintu bikes bintu dimomona ni bintu bikesabi bidibi créer ouverture minena ya Satan le diable Lucifer. Fermez les portes, soyez ordinaires kalushki shinsuginash frère yimanye na bolobu bana beba gabaluki suginash bobo baloga butulasa to ansuki bako se chansuki banyinji mukungo la nsuki meme ndi mukosa banyi nsuki kabiri bajini nsuki mpemitamba ya bana baba toka. Je te dis la vérité fondamentale. Mes enfants ont de très beaux cheveux. Kadimbele muzoka la lebo swela yimizoko kayika ele kukosa kayani kagala na shuku yoshesha to kadi tuliba ko sabwani tulama bwalunji mumanya pentacle de domination de Lucifer kibolo kay kabena basama to uri mokana ni bana bana bajiki match bezo mwana kumutu mutu wa mwana bune na bwa mikro yebu nombule chintu bune na bwa durumu yebu nuteka kumutu
mwana mwambula durumu mwishima muteka kumutu ni bitu bya bote kanu luki to kanu luki to para bali masonga je nuri bampeta très bien wewe dulukisha kosesha wewe longa mugalasa ni mumpokolo bali bambani lukisha yinsuki kosansuki bele misoku bana baba kol moyo wa mwana ni botebo wa mwana chirichimpa nchingani moyo wa mwana jabu lujubu ele musu wa mu travailler wewe mwakumani kadi meme winshidi lansani meme entendele lansani ebili ko tangila nsuki ni meshi bili munzu wemu biju bili munzu wemu tukanu tudi momu bitu bili ba travailler na orosu kuro c'est la transformation des métaux vils en métaux spéciaux. Badi ba transformer ma métaux badi benze chima bigina alchimie la composition des métaux qui badi benza ma chaîne badi benza ma bijouterie bitu bi osombi a diable il y a même des parfums Satan doit utiliser parfum ou utiliser ma poudre haya yi mu monde des esprits badi ba meni kakeba parfum wa ba fono badi parfum wa ba foto c'est parfum wa ba foto goko il y a même des parfums spéciaux mu chisal hadu di ele nendo invoquer ba démon kuri bilamba mu chisalem babi patuna de bedi dubu ala ale bibi kila ba démon hadu lo usumba chilam avant wa kuchilwata chilombela nzambi ambane masha Yesu ikala kuchilambeko lekela ngwende kutona chingendo nchele nyuma ya lutambisho mundamu nyuma ya masandi mwakala miele mu chilamba ulo atano nungwe wenda masani unyanga viwe bwa chilamba noma kuitaba mena yani. Soyez prudents, bas chrétiens. Tabalai, monde mounyank, notre ennemi est là, bien organisé pour vous attaquer. Kalani kamala kadi uno ko mon frère. Mbide ni malufu sa mbi galani mfanga ni mala nchini cha diable. Mbide ni malufu bya diable. Lequel? Pourquoi nous na mal? Kono mo kuno jibwa chini. Ji di kunte ko mi hitobu nja kwa mburuge no kuji no kusikre. Pourquoi vous ne malaka chirimu malaka hechimpanchingani à votre âge vous êtes chrétien vous censez enseigner d'autres neno ba chrétien ba kala nunu kumbana kulongesha bana batekete mujamu frère kampanda ubwela munzambi muntu muhya na showe kuyumuguluto eglise kavumujunda muni baguluto sibene kuitabusha bubenda bayisha bene kuitabusha nabo bumuja mutwanga tanu frère musha tukuhesha nende ni longesha frère bwa lubwanzambi kele tetu bakuhesha frère bwa kumulongesha bwa lubwanzambi. Oh Seigneur Jésus de gloire, venez voir cette affaire tout que mama là urumulongesha bintu impossible karibili bikengele ni assemblée mudiyemu génération bantu bakulumpa balongesha bana bategeta bwa lubwanganya ha bwaza wala mwanzambi kabena naba yila kuri pasteur to anje ngambela hatukade bana balela kombelo ba mama banganda mun busho bana abu kabina bakwambulisha mukumidu migo abu yabu mama kombelo goto kakutuku bana bakari bambula bana nabo batugolas ulela bana batugola kushiboli nikuge bandeji to bobo bakari bandeji bagwa uga mwana ujila wewe ukanyina ya yendani wewe mwana ujila kwenu gambula to mwana amulo wende kuno mema ngamwe mulalana mwa banjimu kututa chintu chibi mwaba hadu mukanyina ha ye yanganyu kuri mwana yo si mwana abuso kada hadu mutanchi tasimuni washari mwendo wa mwana kimutuliteto bakreche mu fami wanzambi tukadi mwakala bandeji babana bateketa bali babwela mu nzambi kadati basangana ndeji ujisha mwa kunyenda tumvi. Chose grave, très grave. Nous disons yishanga nani, nous disons longe shanga nani. Bibi kekele ni bantu bakol balonge shabana bateget ha balonge shababe bebe spirituel. Biende biyana intensi église udu wenda ujunda chijile chende chia chijile kadine nyanu junenda nu soutenir rangan. Nulonge shanga na malume mungade turira bwa chishile no yahambe romani eske yebiri mwambi muyisha bya mbyo byanyu ukaheta predicateur wa hambe utangila mudisha don sedani wela to ukuhula byonso
wambulanu dienda ute nsumbila imala kamani nsumbila imala ni musongomana chiri mwambi wezi ka mwambi ni wolwa pedi bamba ni muntu dule ngolele didi anzambi urudi vuisha mwene dibanza kudidi handi muyisha ndi mukubinga kumeso kwa nzambi kwa bantu wakadi kuyimuyishi boto kadi handi mukuyisha lusanzu memo mwele kumpala kwa nganya kwanza mwakamba mwosa ndi muteka lufu ni moyi kumpala kwebelela usungula moyi wikala ni moyi usungula lufu wikala ni lufu we musungula didi anzambi ndi mwambe moyi wanzambi bwela munda mweba anga ta victoire sur l'organisation de Satan tatu tubajila imuka ndio tuandegeja kwa wino mwogu hitana kushana to Jean 4:4 ndinao mumu tukajanji ba ubala koko merci papa uri mumu ndamu vous oui petits enfants oui itabayis vous petits enfants oui vous êtes de Dieu oui vous avez vaincu Satan vous avez vaincu Satan et c'est des mots parce que celui qui est en vous oui est plus grand que celui qui est dans le monde. Alléluia. Alléluia. Celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Bana bakese bana bakese nuji banzambi amen no kubahita bukol to kubahita bukol bolu bwa yeye udi monda mwenu muhita wa habulo bukol amen ni bate mo bend yeye udi monda mwenu mubahita bukole udi monda mweba muri muntu wanyisi dina diendanganye udi monda mweba nganya udi monda mweba nganya aba mutamba yeye udi mubahabulo bachanganya aba buko kuchini bena buloshuto munda mwena buloshi mu dijabulo munda mwena manga mu dijabulo kadi munda mweba mudinganya apa Yesu udi wenende simubatamba bukolas udi kulwani udi kwinshi udi kulu kula udi munda mweba mubatamba kabere ndicho ndibumu kwamba to Yesu chulo buchamakanda Yesu mubakemeshini mwena meshi Yesu mutamba manga mutamba mashimu Yesu mutamba milawu yose ya chota Yesu mutamba makalenga ni makoke chini mafumo ya yudu munda mwenda mutamba ni baba buloba bukol Yesu munene enda majundi enda ni disanka jakunshima ni ditalala malu eba na shentuluka udu munda mweba nchulobo mwaka hangi ni boalo nibalo angani neba mvita kaba kukuchumuna to kimba manya udu munda mweba to udi munda mweba mutamba prince de ténèbres udi munda mweba mutamba papa wa Roma udi munda mweba mutamba ba masoba 33e degré udi munda mweba mutamba ba grand chef kutimie na shabu abu balo munjila umwehela bari balukira munjila mwanda muteketa nuri baba bita bukola bwadina da Yesu asomba munda mweba Yesu ashikama munda mweba Yesu ikale chulo bucheba Yesu akuvija mwena makanda Yesu akavija muchimunyi na shadi samba jodi dilwa ti sera plus que vainqueur na shabol bobu kututa prenez courage tu es vainqueur uri munda mwe banchura buchamaganda uri magwenda kwa madunda ni Yesu ayi kadima na kugulu tumona muntu wa maganda gere mwakala muchonga nangu to uri magwenda kwa ni maganda kwa tamungolo tonje tumwimbila musambu